Ano mong tit ni mo? Ano? Nawala mo na mong tit diri. Oh. Open your mouth, B. Show your tit mo. Ding. Ding. Anak ka, napangag. Raman siya, Goy Claro. Eh, hindi ko kabalo, napangag na siya. Ding. Bilit mi si your tit, be. Okay? Napangag, lagi ka, Ding. Napangag. Napangag. Asa man imong tit na butang? Ano na nawala naman imong tit isa. Nawala na lagi na imong isa ka tit, bro. Ha? Paguli ni mo ito, ginawala ni imong tit. Ding. Ding. Si bata, oh. Ulit kayo. Smile, be, smile, be. Smile. Smile your teeth, smile. Show your teeth, show your teeth. Napangag.